Það krasaði nú hjá mér hérna PowerPointið í upptökunni, þannig að við höldum bara áfram þessu frá og horfið. Nú, við vorum semst að skoða þetta dæmi, þar sem að við skrifum út fylkið STR og P bendir á STR af 0 eða upphaf fylkisins STR. Þannig að við sjáum að í minnisvæðinu fyrir P geymist adressan 1060. Þannig að P bendir umvælega á upphaf fylkisins STR. Nú til þess að breyta þá því gildi sem í upphafi fylkisins, þá getum við nota dereferencing. Sem sagt, stjarna P, það minnisvæði sem að P bendir á fær núna gildið H. Þá sjáum við höfum breytt fyrsta stakinu í fylkinu STR. Nú, síðan erum við að nota hér það sem kallast pointer arithmetic, það að segja við bætum tveimur við bendin sjálfan. Þannig að bendir núna ekki á vistfang 1060, heldur 1062, þannig að hann bendir núna raunvægulega á það stak í fylkinu sem inni heldur S. Þetta er eitthvað sem við fjöldum síðast, að við getum nota svo kallar pointer arithmetic til þess að leggja ákveðna fasta við bendin eða raunvægulega færa bendin til. Nú, þá getum við sagt núna aftur stjarnan P saman sem eitthvað í þessu tilviki stjarnan P saman sem L, þannig við ætlum að breyta minnisvæði sem að P bendir á yfir í L og beitum aftur pointer arithmetic á bendin og leggjum raunverulega eitt viðan, þannig hann bendir núna á minnisvæði 1063, vistfang 1063, setjum líka L-in í það, bætum einum við bendin sjálfan, þannig hann bendir núna á 1064 og setjum O inn í það svæði, þannig að við erum búin að breyta gildinu á karakterfylkinu sem áður var TST upprópun yfir í gildið Hello. Skrifum það síðan út hér í lokin. Nú, hér er annað dæmi. Við skilgreinum tvær breytur A og B. A fær gildi 5 og B er með gildi 23. Við erum með inntekabendi sem bendir á minnisólu sem A stendur fyrir og annan bendi P2 sem bendir á minnisólu sem B stendur fyrir. Þannig að P bendir á vistfang sem innheldur 5 og P2 bendir á vistfang sem innheldur 23. Þannig að þegar við skrifum út stjarnar P1, þarfum við að skrifa út 5, það sem að það minnisvól sem að P1 bendir á er inneldur 5 og það sem að P2 bendir á er inneldur 23. Svo þegar við segjum P1 saman sem P2, þá bendir P1 á sama og P2 bendir á. Og þegar við skrifum út á þessu tvö gildi, þá fáum við 23 í báum tilvikum. Svo segjum við P1 er sama sem adressan af A. Þannig að P1 bendir núna aftur á það sem að A stendur fyrir. Og segjum núna stjarnar P1 sama sem stjarnar P2. Það er að segja, það gildi sem að er í minnisólunum sem að P1 bendir á, verður það sama og gildið í minnisólunum sem að P2 bendir á. Þannig að nú breytum við sjálfu gildinu yfir í 23 og skrifum þetta út síðan í lokin. Nú, þá komum við að minnisúthlutunni og þetta er eitthvað sem við höfum í sjálfu sér rætt áður að við erum raunverulega með tvö mismunandi minnis eða svæði í minninu. Annars vegar það sem að kallast runtime stack, þar sem að þegar við köllum á föll þá fá breyturnar í viðkomandi falli minnisvæði útlutað af þessum keislustabla
Og hins vegar erum við með það sem kallast HEAP eða freestore, kallað freestore í bókinni. Það sem að umræður umræðulega nafnlaus svæði og við útlötum minni af hrúinu eða HEAP með því að nota njú virkjan. Meðan að þegar við erum að útluta, þegar að útluta er minni af keislustaflanum, þá þurfum við ekki að sjá um útlutununa sjálf með því að kalla njú, heldur skilgreinum við breytur og þýðandinn sér síðan að búa til kóða sem að útlutar minnunu sjálfvirt við keisluna. Þegar við notum hins vegar hrúuna, þá þurfum við sjálf að taka minni frá. Og það gerum við eins og ég sagði, ég mitt með njú virkjanum. Hérna skilgreinum við fyrst tvær bendabreytur, stjarnan P1 og stjarnan P2. Þær eru óskilgreindar í augnablikinu eftir við erum búin að lýsa þessum breytum yfir. Þær bend ekki á neitt. Síðan segjum við P1 saman sem njú int 5. Þá eru við að búa til nýja integrabreytu sem eða við getum sagt nýtt minnisvæði sem inniheldur integer, það er nafnlaust en P1 bendir á það og það inniheldur gildi 5. Sama gerum við fyrir P2, við búum okkur til annað minnisvæði sem geymir integer og það geymir 23, P1 bendir á og P2 bendir á það. Þegar við skrifum síðan út stjarnan P1 og stjarnan P2 og þá fáum við með 5 og 23. Við getum látið P1 benda á það sem að P2 bendir á og skrifum síðan út gildin og þá fáum við 23 í báðum tilvikum. Við getum búið okkur til aftur nýtt minnisvæði fyrir P1. Þannig að P1 bendir núna á annað minnisvæði, takk eftir að þetta er ekki það sama á áður. Og við getum látið inn í það minnisvæði, það sama á er í minnisvæðinu P2. Fyrirgefið það sama á er í því minnisvæði sem P2 bendir á, þar sem er í því minnisvæði sem P2 bendir á er 23 og við ætlum að setja það gildi yfir í þetta hérna minnisvæði sem að P1 bendir á, þannig að við fáum 23 á það og skrifum síðan út í lokin. Nú við þurfum að passa okkur að skila tilbaka því minni sem að við höfum útlitað með new og þá notum við með delete. Þannig að ef við förum hérna í sama dæmi og áður, ef við skilum tilbaka bendinum P1, þá sjáum við það að því hvort það sést vera á glærun að þetta er svona í búið að minka kontrastinni hér. Þetta þýðir að við erum búin að skila tilbaka þessu tiltekna minnisvæði hérna og P1 bendir raunverulega ekki lengur á þetta. Við raunverulega mætti að segja þetta að taka þennan bendi burtu, hann er óskilgreindur. Við erum ekki lengur aðganga að þessu minnisvæði sem inniheldur gildi 5. Svo segjum við P1 saman sem P2, þannig að P1 bendir núna það sem P2 bendir á. Við skrifum út þessi gildi eins og áður. Við látum P1 benda á eitthvað nýtt minnisvæði, setjum 23 þar inn og skrifum við síðan út í lokin. Það er mikilvægt að nota new og fyrirgefið mikilvægt að nota delete til að skila tilbaka minni. Þannig sem að getur lent í því að maður notar mjög mikið af new virkjanum og skilar ekki tilbaka með delete að klára hreinlega hrúuna. Nú, þá erum við komin að kviklugu fylkjunum sem að við rættum líka í síðasta fyrirlestri og það gerur okkur kleift að útluta raunverulega stærri hluta að minni heldur en bara einni breytu og við getum þá notað new einmitt með hotclúum og svo þurfum við að passa okkur á því að skila tilbaka minnið að dialogera með delete og hotclúa. Og svo munum við það líka að fylki og bendar eru ná skildir.
við sjáum það raunverulega hér í þessu að þegar við skilgreinum integer fylki array hér uppastillum við það með gildunum 1, 2, 3, 4 og 5 og búum okkur síðan til integer bendabreytu sem að bendir á fyrsta stakið og adressun á fyrsta stakið á, í fylkinu þá getum við vísað í í fjórða stak í fylkinu með því að segja pointer af 3 eða array af 3 eða hreinlega nota pointer arithmetic með því að segja pointer plus 3 og, og gerst svo dereferencing á það eða hreinlega array plus 3 líka það reynda líka hægt þannig að hérna sjáum við að þegar við að fylki í raumurlega ekkit annað en bendir á fyrsta stak í fylkinu. Og við sjáum hér að þegar við skilgreindum bendin pointer sem adressuna á array af 0, þá þurfum við ekki eins og við að segja, skrifa það svona. Við getum hreinlega sagt bendirinn okkar sama sem array. Það þýðir það, sko vegna þess að, array hér fylki, þá það bendir á fyrsta stakið. Þannig í stað þess að segja adressana array á 0, þá getum við hreinlega sagt bara beint array og það þýðir adressana af array á 0. Nú, hvernig getum við þá nota svona kvikleitt fylki? Við getum tekið dæmi hér. Hérna ætlum við að sortera eitthvað fylki. Notandinn slæðir inn hversu mörg stök. Segjum að slá inn 5. Nú, þið sjáum við hér að numbers er bendabreyta, integer bendabreyta og við látum hann þennan bendi benda á núna nýtt fylki integer fylki af stærðinni count sem notandi sló inn þannig að numbers bendirinn okkar bendir á eitthvað stað í, á hrúunni og í sem að innihættu fylki og hann bendir á fyrsta stakið í fylkinu í þessu nafnlausa svæði. Nú síðan erum við hérna með annan bendi sem heitir NBR. Við látum hann benda á sama stað með þessi NBR er sama sem numbers. Síðan látum við notandan slá inn tölurnar. Og á meðan að number hér er minnen numbers plus count þá lesum við inn af lyklaborðinu inn í það minnisvæði sem number bendir á. Þannig að number núna bendir á NBR bendir á fyrsta stakið í fylkinu og segjum að við sláum inn 8 þar og þá fáum við 8 inn í það hólf. Síðan notum við pointer arithmetic til þess að hækka number bendin þannig að núna bendir hann á næsta stak og eftir og förum aftur í vælíkjuna lesum við næstu tölu sem hérna 3 og þá kemur 3 þar inn vegna þess að number bendir okkar, bendirinn okkar bendi þangað munið að stjarna NBR þýðir það þetta er dereferencing, það minnir sól sem NBR bendir á. Við hækkum aftur bendin, hann bendir núna á næsta stakki hérna fyrir aftan og svona höldum við áfram, við erum alltaf að lesa inn í nýtt og nýtt stak í fylkinu vegna þess að við breytum alltaf NBR bendinum í sérhverju ítrun í vælíkjunni. Nú erum við búin að lesa inn 8, 3, 12 og 5 og þá er það eventuallega ein tali viðbót, notandi slærin 15 hérna.
og hækkuð numberbendin og hann bendir núna út fyrir raunverulega fylkið og þar með verður þessi vælykkja hér false. Nú síðan tekur við hér raunverulega sortfallið sem að gæti sjálfur sér verið hvaða sorting algoritmi sem en við skulum bara rúlla honum hér í gegn. Fyrst hérna sko sortið breyta sem af tæginu bool, hún gerð hún fari upp að skildi false og meðan að fylkið ekki sortið þá verður hér sortið saman sem true strax sortið inniheldur hérna true NBR bendin bendir á fylkið ja, bendir á samastað á numbers bendir á muni að numbers bend bendir alltaf á í þessu dæmi á fyrsta stakki í fylkinu meðan við erum alltaf að færa NBR bendin til þannig að til þess að komast tilbaka á fyrsta stakki í fylkinu þá segjum við NBR saman sem numbers þannig að nú bendir NBR aftur á fyrsta stakkið og aftur segjum við while NBR er minna numbers plus count og við reyndar hækkum NBR einn þannig að NBR bendir núna á við erum að beita hérna pointer arithmetic aftur NBR bendir á annar stakki raunverulega núna og svo hérna borið saman ef að NBR að mínus 1 tæki eftir að þetta getum við líka gert með pointer bendi með bendi segi að bent á næsta stakk fyrir neðan ef að NBR að mínus 1 stærri en NBR að 0 sem í þessu tilvíki 8 það stærri en 3 já þá segir við sortið þaðan sem fólst þá vitum við að fylki ekki þegar raðað og við köllum á eitthvað swapfall sem að skiptir á þessum tveimur gildum þannig að 3 og 8 skipta stað við fyrum aftur upp færum bendin til tekkum á því núna er 8 stærri en 12 nei hún það ekki færum bendin aftur til er 12 stærri en 5 já skiptu því færum bendin til er 12 stærri en 15 nei og erum hérna komin með bendin of langt og þá förum við aftur í lykkjuna í ytri lykkjuna byrjum aftur látum bendin benda á upp af fylkisins NBR bendir aftur upp af fylkisins og förum í sömu lógík áður reynum að finna stakk þar sem við þurfum að swappa hérna til dæmis 8 á vitlisum stað skiptum á 8 og 5 færum bendin til þurfum ekkert að skipta meira hérna í þessu tilviki í lokin þá ekkert swap gert og þar með fylki raðað. Og svo þurfum við að passa okkur á því í lokin að skila tilbaka minninu og við munum það að þegar við skilum tilbaka fylki sem við erum búin að útluta með new int af einhverju stærð þá segjum við delete hotlow opnast og hotlow lokast og numbers þá skilum við tilbaka öllum þeim svæðum í þessu tilviki voru það 5 sem við útlutum með new